Nej saib lawv npau pob no na, nyob rau tav. Ntawm no yog lawv laim pob na yom. Chỗ cổng vừa vào ấy, chỗ cổng vừa vào, ngay cổng này đang ném vào. Chỗ cổng vừa vào ấy, đang ném vào ấy. Koj puas muaj tus hlub os? Xav muaj lawm. Koj tus hlub nyob twg os? Koj tus hlub nyob tim no los? Kuv saib koj tus hlub yom, yog tus no los? Koj tus hlub tus no zoo nkauj kawg thiab yom, phim kawg koj thiab yom.